Twataahire emyanya etari emwe n'emwe aha omu rurembo rwa Mbarara kandi abashuubuzi na munonga ab'emyenda beetegwire. N'engoye okuva ku mitwaro ebiri tusuubuza obuteeteeyi kazibe nyimpi ziri baganda baffe zonna tuzirina temulowooza nti tutunda hijabs zokka lwakuba nti hijabs kati zeziriko ye season so tubayita abaana amakanzu g'abaana tugalina okuva ku mitwalo ebiri okudda waggulu obushalya bw'abaana okuva mu mitwalo ebiri n'omutwalo gumu n'ekitundu bw'oba obusanzeewo kubanga abasuubuzi bali babuli bubi nabwo tukuwa tukwambaza ku ssente zo zonna z'olina gwe totya bw'otuuka then tulinamu zino eh, waliwo olugoye lwolaba nga naawe kyekyo tulinamu zino laba eno habaya two in one tukuguza engoye bbiri omulundi gumu kasente akasaamusa mu mitwalo etaano mitwalo kkumi mpola mpola tuteesa bbeeyi yakuteesa tulinamu nazino tuzisuubuza emitwalo mukaaga take omukyala nayambala nanyuma tulina engoye ennungi manda ate ku bbeeyi ensaamusaamu. N'obu biraabe biri bityo, abashuubuzi aba baine ebirikubashoomooza omu kukora omurimo ogu. Batitukudde ebintu ku bbeeyi ennungi ensaamusaamu wadde omusolo baatunyizeemuuko awo kika ku musolo osanga olugoye olumu ng'olusasulidde omusolo gwa mitwalo omunaana oba tuli kuki ate n'ebintu nga tebabituwadde ebintu bingi bane entebe awo ekiri entebe awo mutuyambe mututaaseeko abantu twalese twasuubudde ebintu byaffe nga byakutunda muyidi naye wiiki namba biri awo biremedde awo biri mu boodi bane mutuwa ebintu tukole naye ffe ab'omukisa abamu twasobodde okuleetako ebintu twabatikulidde ebintu abantu mu western yonna si mbarara yokka tubayita ba honorables olina hakis bbiri obayita balongo tusobola okubambaza nga bafaanagana ate nawe netukwambaza ekkanzu efaanana n'abalongo bo. Omugaani makuru Mbarara City Council eriizooba yakwasa omu butongore abeebembezi basya abarikukanzya emirimo ya Bus Park. Omukoro ogu gwayebemberwamu City Commercial Officer ahabwa Mbarara City. We know ourselves. Aba baasi nitwemanya, aba takisi nitwemanya. Nitwemanya entaro zaitu ezi twabaire tukozire ki? Tutuuramu. Kwonka nyowe ekyo tikyo kyandeetsire aha. Nkaija aha kubagaidinga kugira ngu tukore ekikozire ki? Ekihikire for as long as twaba nitukora hamwe. N'abantu banyu mubagambire transport tugitereeze tukwatire hamwe itwe nka police project mukama wangye agira mbagambire support omu through his office and my office support we give you. Chairman atugire enamba yangye kandi yatugira n'enamba ya DPC. Akakiiko akasya nako kuguma nikakorera ahansi y'ekigombe kya Mbarara City Bus Park Operators Association. Kandi n'okwebaza kanso, City Council yaitu ya Mbarara kuntoorana na n'abinkukora nabo omu ntambura bya baasi nka chairman waabo. Egi emyaka ebiri ei twaza kuzamu nindaganisa okukora, nindaganisa okugarukanisa abantu. Nindaganisa obuteeka omu baasi paaka n'obusingye. Kandi nindaganisa n'okukora na kanso na gavumenti yaitu ya Purezidenti Museveni tukareeba ngu entunguuka yaaba omu Mbarara City. Kize. Nyine amatsiko ngu ei mbaire nasya mugyenzi wangye kandi ogu oizire kandi ari muto aine amaani maingi naija kubaasa kwija kukora kandi nakugumizamu na na legacy ei tubaire tutaireyo twena turi omu kukora kworekyereza obusingye na n'entunguuka kwenda kureebeka ngu city yaitu yaagira bus park eri aha murembe gw'ahaiguru ogurikwija kuba nigutuhaisa ekitiinisa ei turaabe tugiire hoona. Abeebembezi ba Mbarara Bus Park nibahindurwa bwanyima y'emyaka ebiri. Ahabwa TV West, ni Ssenyomo Gideon aha omuri Mbarara.